Matekwana bote kare modira bereza nyimero ya Mutsho ya matekwana ana mosi huko ubonera rutsingo romuroto korula ruchikoswenda ruchikodera ngeno shangoni masandi itwa ndibusuto sikati hunenga kadipela pela pala kurununya shango mosi chenelanga ngomu shangoni ai warikobona mimuya inia kubutsura ngabahari kare modira bereza rumachera hone litocha limanga chibumbe yote mosi chera bereza nyimero ya Mutsho ya macheri kotoba hapu ya sumaru ya rutsinga korulana urikotoba hapu rabonera pala rwanjeni kotoba hapu rabona zi percentage za furati za mvura inyanga kadina machero lichicha kari mudili mona rebetse zi temperature za matekwana namosi redo tomanga vundu lashu la ngeno khauti kunero kubona hone Mutsho abudibukuma uchikubikwa ngeno doroboni ya Johannesburg atina pala Pretoria zi temperature zi fasi bukuma pala doroboni ya Vereeniging atina hana pala Carletonville musirichitsa hayani vundini la Limpopo tunona hone rakubona hone Mutsho wa pepo uchikubikwa matekwana namosi pala doroboni ya Bilabila atina hana pala Mukopane zi temperature nazone zikubona aiwa ziza pepo pala Thabazimbi risa hangwina pala Thohoyandou Musina Kiyani atina pala Palabora Begasford hona aiwa zido konya tsaswika pala ka 20 karimbo dia vundini la Mpumalanga unona hona rakubona zi temperature za Mutsho wa Buria pala doroboni ya Carolina Mbombela atina pala Skukuza Lydenburg na pala Mkhonto zipase bukuma na pala doroboni ya Secunda atina hana pala Standerton rikarimbo dia vundini la KwaZulu Natal unona hona rakubikira Mutsho wa pepo unokubona na pala doroboni ya pala Pietermaritzburg na hone musirichira besa hana kamango mavundu kubona Mutsho wa pepo uchikubika hapo na kamango mavundu musichira besa hapo na pala vunduni la pala Eastern Cape nilo rakubona hone Mutsho wa pepo pala East London atina pala Concentrata na hone ndi Mutsho wa pepo uniokubikwa matekwana ano karimbo dia Western Cape na hone ndio rakubona hone nakona zya mashota sikati ananga tipera pera fazi ya temperature zifasi bukuma matekwana ano musiricha debura hakapa na hone ndio rakubona pala doroboni ya Calvinia Sutherland hone aiwa udorothola bukuma matekwana namusi DR Kimbali Kuruma na pala Appington hone rakubona Mutsho wa pepo uchikubikwa matekwana ano vunduni la Free State chira besa pala doroboni ya Bloemfontein atina na pala Bethlehem Frankfurt na Sasolburg hona aiwa rakubona zi temperature zifasi bukuma musiricha vunduni la Northwest tuna rakubona hone matekwana namusi pala doroboni ya Vryburg na pala Taung hone aiwa ndu Mutsho unoba wobudibuko mafezi ya Klerksdorp na hone aiwa kubikwa Mutsho wa pepo unonga kadiribona la matekwana namusi kana wapala na pala doroboni ya Rustenburg mahike hone aiwa zidokonya zaswika pala ka 22 musichira besa pala Klerksdorp na hone rakubona aiwa ndi Mutsho wa Buria uniokorabelwa matekwana ano musichira besa na pala doroboni ya Potchefstroom na hone rakubona Mutsho wa pepo uchikubikwa matekwana ano helino ndi komba kabe matekwana buti